Saya coba Bu, ya saya juga sambil mengucap lah ya Bu ya. Iya. Kita ini yang beragama ya. Mm-mm. Semua yang kita lakukan itu mengucapkan dulu, ya udah. Saya tunggu kira-kira nggak lama ya 15 menit. Rasanya kok aneh ya, saya bilang gitu langsung. Gak ada yang aneh, saya bilang itu dalam diri saya. Saya berdiri, saya lompat-lompat lagi, saya regang ke tangan-tangan saya, saya sesak ya Bu, serius. Kok nggak ngos-ngosan gitu ya? Iya, kok nggak ngos-ngosan, ya udah deh, saya coba lagi kan Bu besoknya. Apa kebetulan gitu kali ya Pak ya? Iya, kebetulan gitu kan. Kalau lagi satu lagi Bu, kalau mandi ampun Bu, begini, mandi Bu pakai gayung. Mandi aja ngos-ngosan Pak. Ngos-ngosan Bu, serius. Ya ampun. Harus pakai shower Bu baru enak. Itu shower juga dulu pas awal-awal masih ngos-ngosan. Karena mandi pakai gayung kan pakai tenaga Pak, gitu loh. Bener. Kalau shower kan tangannya nggak ikut-ikut. Shower juga Bu, sempat Bu, shower juga Bu, saya sesak. Nah, terus mau kata nih ya buat teman-teman sama ibu, kalau mau pup lagi Bu, sesak Bu. Mau pup aja sesek Pak. Sesak Bu, saya komplikasi Bu, serius saya bilang. Ya ampun. Yang saya ngomong sama ibu di rumah sakit gitu. Tahu. Ya, yang pertama itu Pak. Iya, itu sesak Bu. Tapi sekarang udah nggak sesek lagi. Pakai begitu, yang ibu kasih apel sama saya beli ya apel itu kasih sampel sama NAD, saya makan yang apelnya. Coba cari di bekal itu ayam. Tunggu. Saya mute dulu ya. Langsung saya duduk, gak ada perubahan apa ini ya, kayak aneh gitu lah Bu ya. Nggak terbiasa. Kok aneh ya gitu, gak biasa gitu kan. Nah saya coba Bu, dari jalan rumah saya itu ke Sola ya kan, biasanya saya ngos-ngos Bu, pulang balik, puji Tuhan, Bu bilang kok bisa begini ya, apa memang udah saya nggak hiraukan ya Bu ya. Besoknya olahraga lagi saya pagi-pagi kan Bu, ngos-ngosan lagi lah. Emang iya, ya udah saya minum lagi kan Bu. Nah itu baru keliling itu jalan se RT saya tuh. Puji Tuhan, saya bilang udah berkurang, saya bilang gitu. Pokoknya ada perubahan lah Pak, ya kan? Ada Bu, ada Bu. Yang penting itu. Saya bukannya untuk mengapakan nutrisi ini Bu ya. Jujur saya bilang, saya itu udah komplikasi dari parah Bu. Jujur, lambung, paru, jantung, ginjal. Kena semua Pak? Kalau kena semuanya, yang terakhir yang aku ngomong sama ibu itulah saya bilang kena plek darah itu Bu, waktu saya kena paru itu Bu. Berhenti pakai NAD, itu 1 minggu, berhenti. 1 minggu berhenti? Berhenti, pleknya nggak ada lagi. Wow, luar biasa ya Pak ya. Padahal itu bukan obat loh Pak. Obat aja belum tentu 1 minggu beres, betul kan Pak? Obat dari dokter Bu saya makan Bu, jujur bukan saya menginginkan membedakan Bu. Batuk terus Bu setiap malam, nggak bisa tidur Bu sampai habis saya turun terus satu lagi tuh yang kalau untuk kekebalan tubuh kita itu hilang 2, berapa itu Bu, sampai saya 3 botol masuk baru. Itu obat dokter itu? Obat dokter, batuknya masuk, masih saya dikasih suntikan untuk hilangin dahak. Nah pas itu saya bawa ke rumah sakit itu Bu, lagi dia makan Bu, hilang Bu. Makanya kadang saya bingung ya Pak, dibilang bukan obat tapi kok reaksinya cepet. Kadang saya juga bingung gitu loh. Iya. Makanya kan saya selalu bilang, saya nggak pernah berani kasih janji muluk Pak, karena ini bukan obat gitu loh. Obat aja bertahun-tahun nggak sembuh, betul kan Pak gitu loh. Iya benar Bu, saya 4 tahun loh Bu. Nah makanya kan Bapak minum obat. Nah 4 tahun itu saya fungsi ginjal saya kan udah saya bilang sama Ibu 2,1. Iya udah kecil sekali. Begitu saya pakai seminggu yang Ibu kasih sampel itu 3,1. Iya makanya bisa naik 1 poin. Padahal ini bukan obat kan, saya nggak berani janji kan ke Bapak gitu loh. Saya bilang belum tentu ada perubahan Pak kalau dalam waktu dekat ya kan.
Iya. Ternyata ya saya bingung gitu loh. Memang luar biasa, ini produk emang luar biasa. Kalau nggak dicoba sendiri itu nggak percaya Pak gitu loh. Nggak percaya orang, nggak percaya gitu loh. Ke saya bu, lambung saya bu, kalau malam itu bu, kalau tidur bu, aduh, sakitnya bukan main. Karena Bu. mungkin terlalu banyak obat Pak, jadi hantamnya juga ke lambung pasti. Nah itu bu, saya makan punya itu bu, eh, berkurang bu, enak tidur. Minum yang apple stem cell-nya. Benar, iya. Jadi sakit lambungnya berkurang ya. Berkurang bu, kemarin saya iseng itu bu, nggak tahu kan bu. Nah, biasanya saya kalau makan cabai sedikit aja dari Sakit. makanan saya bu, sakit. Kemarin kenapa saya hilang gitu ya, saya makan cabai. Kok nggak, ya udahlah puji Tuhan saya bilang. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Jangan diterus-terusin loh Pak. Benar bu, jangan dulu lah. Jangan dulu Pak. Takutnya perawatan kan bu ya. Iya, dalam perawatan tunggu sampai ntar Bapak udah sehat, it's okay gitu loh, bertahap Pak. Benar bu. Iya, Benar, yang penting ada kemajuan gitu loh Pak. Benar, benar. Satu lagi nih bu, yang paling keras sama saya, kalau bawa orang, dulu saya berani kecepatan 120 bu ya, sebelum ya sebelum sakit ya bu ya, tiba-tiba waktu kan sakit 120 saya bawa bu, jantung saya buk, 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 buk. Apa Saya itu tekan bawa apa? mobilnya, Sepeda? mobil bu. Oh, bawa mobil. Mobil. Heeh. Nah, begitu saya pakai ibunya itu yang apel sama yang NAD. itu enak aja bawa mobil 120 tenang aja jantung, Nggak ada masalah. nggak ada masalah. Oh bu, saya tinggal Ya, dulu ya bu. siap Teman-teman. Pak. Lanjut. Makasih Pak Bu. sharingnya Pak. Sama-sama, Bu. Ya, makin sehat Pak.